Bizim Gagauziyada çok iş gider, çok yardım sizdän geldi. Bu 2, 3, 4 yılda, sanêrız, ani sizin yardımınnan bizim işlän çok işlär diişildi Gagauziyada. O için hoş geldiniz Gagauziyaya. Sanêrım, ani program, bu programı çok açık olacek. Siz göreceniz, biz Gagauziyada yaşêêrız, çalışêrız. Bän bilerim, ani siz dün buluştunuz parlamenttän. Gözäl bir ziyaret oldu sizä. Çok soruş kaldırdınız orada. Bilerim, ani siz çok konuştunuz Gagauziya için. Bilerim, ani siz herbir ziyarettä sölediniz, ani lääzım yardım etmää gagauzlara. Duyêrız bunu. Sayêrım, ani hepsi proektlär, nesoy biz, siz çekettirdiniz, bizdä Gagauziyada da düşünersiniz bu yıl bitirmää, olacek pek islää, gözäl bizim halkımıza. Biz bileriz, ani bu yıl aralıkta bizä gelecek Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdogan, bekleriz onu. Sayêrız, ani bu yakın baalantılar çok yardım edeceklär bizä, gagauzlara da. Siz duyacenız, ani burada Avropada var sizin kardaşlar, kim isteer çok ii, gözäl yaşamaa da sizinnän çok proekt yapmaa. Biz herzaman bekleriz sizi. Türkiye herzaman yardım eder Gagauziyaya. Çok yapêrlar proekt. Siz herzaman bizä nicä kardaş sayêrsınız bizi. Bän herzaman söleerim, ani Türkiyedä var 80 milyon insan, ani yardım eder 160 bin insannara, sayêrsınız bizi sizin kişileri. Biz çok severiz sizä. Hoş geldiniz Gagauziya, hoş geldiniz bizä. Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi dün Kişinev'de Meclis Başkanı'yla, yani Parlamento Meclis Başkanı'yla, Ekonomi Bakanı, Başbakan Yardımcısı'yla görüşmelerde bulunduk. Gagauzya'nın özellikle beklediği ve bu özerklik yapısının aktif hale gelmesi, işlevsel hale gelmesi için gerekli olan ve uzunca süredir devam eden sürecin bu dönem sonunda en geç, yani tamamlanmasına ilişkin isteklerimizi, arzularımızı ve sizin bunu büyük bir sabırsızlıkla beklediğinizi hem Meclis Başkanı'na ifade ettik, hem Dış İlişkiler Komisyon Başkanı'na, hem parlamenterlere, bu konuda bütün siyasi partilere, Demokrat Parti, Sosyalist Parti, Liberal Parti, hepsinin bir desteğiyle ancak bunun gerçekleşebileceğini ifade ettik ve onların bu konudaki desteklerini beklediğimizi kendileriyle paylaştık. Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi bundan bir yıl önce burada ekonomik forum yapıldı, biliyorsunuz. Biz de o foruma katıldık Sayın Türkeş'le birlikte. Sayın Başbakan burada toplantı yaptı. Sizin yeni projelerinizi dinleme fırsatı oldu. Şimdi artık üretmek ve büyümek zamanı ve inşallah Gagauzya'yı da büyütmek zamanı, ihmal edilmişliği kaldırmak zamanı. Şimdi biliyorsunuz TİKA aracılığıyla hastane, kreş ve diğer işleri hızla tamamlıyoruz. Ama önemli olan üretmek. Bunu sağlamak için de asıl olan ekonomiyi kalkındırmak ve ekonomiye destek vermek. Bunun için de çok önemli olduğunu düşündüğümüz dünkü görüşmelerimiz sırasında Çadır ve Komrat serbest bölgeyle ilgili şeylerin de meclisten geçmesine ilişkin konuları hem Ekonomi Bakanı, Başbakan Yardımcısı hem mecliste bu konular meclis başkanıyla paylaştık. Bunlar çok önemli. Biz de onlara bu ilişkileri sağlamak için İstanbul'da Ekonomi Bakanlığı aracılığıyla ticaret ofisi açacağız. Ki bu iş adamlarımız rahat hareket etsin, kolay yatırım yapsın ve inşallah Türkiye büyüsün. Burası Moldova'nın bir parçası. Bizim sloganımız gelişmiş bir Moldova'da gelişmiş bir Gagauz Yeri, Gagauz Yeri görmektir. Türkiye de bu amaçla yapıyor. Bizim her şeyimiz açık, kimseden gizli bir şey yapmıyoruz. Biraz önce başkanımın da söylediği gibi hastane inşaatımız başladı, devam ediyor. Kreş başladı, devam ediyor. Vulkaneşti'deki su projesi gelişiyor. Stragan Deresi'ndeki ıslahat çalışmaları devam ediyor. Biz bunları sürdüreceğiz. Başkanımızın söylediği gibi Türkiye dünyada yardım yapan birinci bir ülke, ilk sırada geliyor. Kimin ihtiyacı varsa ona yapıyoruz. O proektleri, angıları ani burada açıklandılar, elbetki, onnar gagauzların yaşamasına önemli, lääzımnı. Hem dä bu urguları, angılarını yaptı Gagauziyanın öndercileri hem başkanın adından, hem Halk Topluşunun adından, onnar, elbetki, Halk Topluşunun herbir deputatınnan da göz altına alınêrlar. Ani o insannarın, o devletlerin yardımı, kimi ani var Gagauziyada, ilk Türkiye devleti herzaman diil sade gagauzların yanında, bir kardaş halkın yanında oldu, ama biz duyduk, ani ilk günnerdän politika tarafından da lääzım olduynan o yardım, açan Gagauziya avtonomiyası kurulardı, genä dä o zamandan Süleyman Demireli, bu adı herkezi Gagauziyada biler. O sizin prezidentin adınnan Gagauziya avtonomiyası da gerçekleşti burada Moldovada. Raat yaşamaa bu devlettä herkezi isteer. Bunu büün savaşêrız biz dä Halk Topluşu deputatları olarak gerçekleştirmää. Sizä çok saa olun, siz dä yardım ettiniz, biz duyduk bunu pek, da şindi parlament bu günnär öbür afta lääzım çıkarsın o kanonnarı. Problem kaldı bizdä naşı, bunnar isteerlär bir şey diiştirmää, parlamentta diiştirmää o kanonnarı, ama biz düşüneriz ki, beki kalacek nicä biz hazırladıydık, nicä Gagauziya hazırladıydı. Bu bizä pek prinţip, bu pek bizä lääzım kalsın, nicä biz hazırladık o kanonnarı. Bizä ekspertlär yardım ettilär, yardım ettilär, türk tarafından da ekspertlär çok bizä yardım yaptılar bu işä. Düşünerim, ani olacek nicä biz hazırladık, sizin yardımınızla.